Ермолай Еремеевич дорообо. Улуус баһылыгын быыбарыгар кими өйөөрү сылдьаҕыный? Оттон Хаҥалас улууһун дьаһалтатын баһылыгын быыбарыгар Кириэйэп Олег Валерьевич диэн киһини өйөөрү сылдьабын. Олег Валерьевиһы кыра эрдэҕиттэн билэр киһим. Өктөмнөөх филиалы үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрбит киһи. Уонна тыа хаһаайыстыбатын специалиһын быһыытынан үлэтин саҕалаабыта. Оннотон иккис Малдьаҕар курдук улахан нэһилиэккэ дьаһалта баһылыгынан үлэлээбитэ. Онтон үрдээн кэлэн баһылык солбуйааччытынан үлэлээбитэ, үлэлии сылдьар. Онон булана саамай бэлэмнээх, туохтаах киһи, кыахтаах киһи диэн Иринееви өйүүр санаалаахпын. Оттон бу билигин дьэ интернет ситимэ хайдан, араас мессенджердэр иһин бааллар, холобура бу WhatsApp-ка кэлэр политическай партиялар ырыт тустарынан ырытыылары уопсайынан эн туох дии саныыгыный? Уонна бу ырытыылар нэһилиэк сайдыытыгар охсуулаах буолуохтара дуу, суох дуу? То WhatsApp, WhatsApp ситимэ диэн Киһиэхэ дьайар күүһэ атын атын буолуо диэхтиибин. Оттон туох бэлэмнээх, ону-маны билэр дьоннор итини сиидэлээн өйдүүр буолуохтаахтар. Оттон ити нэһилиэк сайдыытыгар улахан туох холобура ол соҕуруу дойду модельэ туох туһалаах буолуой? Ити улахан куораттарга инник батсаап ситиминэн ол митиннэргэ таххаллара буолуо. Уонна политика туох улахан туһалаах буолуо ити. Киһи бэйэтин куолаһын бэйэтэ билиниэхтээх, ким эрэ ыйыытынан оннук партия, маннык партияҕа диэн буолуохтаах дии саныыбын мин биир бэйэм. Уонна ол мин батсаат ситимин улаханнык аахпаппын даҕаны. Сөп, махтал. Кэскил Ньургунович үтүө күнүнэн бу эн Төхтүр нэһилиэгин баһылыга буоларын быһыытынан Бу чугаһаабыт балаҕан ыйын 13 күнүгэр буолуохтаах Хаҥалас улууһун баһылыгын быыбарыгар бэйэҥ туох санаалардааххыный? Баһаалыста кыратык үллэстэн кэпсии түс эрэ. Үтүө күнүнэн бу балаҕан ыйын 13 күнүгэр Хаҥалас улууһун баһылыгын быыбара буолаары турар. Бу быһаарыылаах күн диэххэ наада. Биһи бииргэ үлэлээбит коллегабыт Олег Валерьевич Иринеев Хаҥалас улууһун баһылыгар турда. Уонна биһиги бары кинини өйөөммүт, бу Хаҥалас улууһун сайдыытыгар быһаччы үлэлии сылдьар киһини туох баар күүспүтүнэн өйөөммүт, бу Хаҥалас улууһа салгыы сайдарыгар бары бииргэ сомоҕолоһоммут, күүс-көмө буоламмыт, кини үлэтигэр-хамнаһыгар быһаччы кыттыһаммыт, бу Хаҥаласпыт улууһа сайдарын туһугар бары бииргэ үлэлиэхтээхпит диэн санаалаахпыт. Сөп, махтал. Иван Иванович, дорообо. Дорообо. Эн бу бэйэҥ тыа хаһаайыстыбатын туйгуна буолаҕын, 90 сылтан сылгыннан дьарыктанаҥҥын билигин бу сүүрүк сылгыны сүүрүк сылгыга тренердиигин. Онуттан бу ыйытыахпытын баҕарабыт бу бэйэҥ эн санааҕын Хаҥалас улууһун баһылыгын быыбарыгар кими өйөөрү сылдьаҕыный? Дьэ бу буолаары турар Хаҥалас улууһун баһылыгын быыбарыгар мин Олег Иринеевы өйүүбүн. Тоҕо диэтэр кини эдэр кэскиллээх халайааччы, патриот, Хаҥалас улууһун патриота. Бу Сухаана халайан олорон, Хаҥалас улууһун Сухаатын халайан олорон кини сүүрүк ылгылары кытта ыкса бииргэ үлэлэспиппит. Онно үрдээн күүскэ өйөөбүтэ. Онно бу Улахан Ааҥҥа баһылыгынан, Улахан Аан нэһилиэгэ баһылыгынан үлэлии олорон эмиэ үрдээн хайыннарда ити дойдуну Улахан Ааны күүскэ үчүгэйдик үлэлээтэ. Тахсыылаахтык. Диэн мин бу буолаары турар баһылык быыбары Олег Иринеевы өйүүр Татьяна Дмитриевна үтүө күнүнэн эн Нөмүгү нэһилиэгин кырдьаҕастарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлии сылдьаҕын. Уонна бу чуолаан саастаах Нөмүгү нэһилиэгин саастаах дьонун мнениетин биһиги эйигиттэн ыйыталаһыахпытын баҕарабыт. Балаҕан ыйын 13 күнүгэр эппиэтинэстээх күн бу Хаҥалас улууһун баһылыгын быыбара буолуохтаах. Онно то уопсайынан бу туох санаалардааххыный? Тын мин билэрбинэн бу Хаҥалас улууһун баһылыгар 9 кандидат турбут. Онон оттон бу кандидаттар бары достойнайдар дии саныыбын. Холобура, бу биһиги улууспут баһылыгар билиҥҥи кэмҥэ бу саҥа үйэҕэ эдэрдэр баһылаан үлэлии-хамныы иһиллэр кэмнэригэр мин санаабар оттон бу эдэр биир ыччат баар Иринеев Олег Валерьевич диэн. Кини уруккаттан оттон бу салайар үлэҕэ. үлэлээбит эдэр ыччат уонна оттон баһылыгынан да үлэлээбит 5 сылы быһа. Онон оттон мин ханыахпар бу Олег Валерьевич бу улуус баһылыгар сөптөөх кандидатура быһылаах диэн саныыбын. Онон оттон мин Нөмүгү нэһилиэгин бэтэрээннэр сэбиэтин председателэ буоларым быһыытынан бу мин бэтэрээннэрим даҕаны уонна кырдьаҕастарым даҕаны бу Олег Валерьевиһы өйүөхтэрэ дии саныыбын. Людмила Алексей Васильевич Дмитриев аатынан Ой орто оскуолатын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбитиҥ, Нөмүгүлэр киэн туттар ыччаттарыттан биирдэстэрэ буолаҕын. Бэйэҥ бу быыбарга кыттаҕын дуо? Мин бу быыбардарга ханнык да быыбар буоллун көхтөөх кыттыыны ыла сатыыбын. Тоҕо этэхэ мин өйдүүбүн бу быыбардартан биһиги инники кэскилбит тутулуктаах. Ол курдук мин Единая Россия партияны өйүүбүн уонна мин бу бу өйөөһүммэр элбэх биричиинэлээхпин. Холобура, материальнай өттүнэн ылан көрүөххэ. Биһиги устудьуоннарга ыйын ахсын түһэр стипендиялаахпыт. Бу стипендиябыт сылтан сыл кыра-кыралаан үрдээн иһэр. Уонна онтон да атын биһиги үөрэхпитигэр даҕаны, спортка даҕаны, общественнай дьыалаҕа даҕаны элбэх ситиһиилээх буоллахпытына, биһиэхэ өссө үрдүк академическай стипендия көрүллүөн сөп. Ол курдук, бу стипендия эрэ буолбакка, биһиги уопсайдарбытын ылан көрүөххэ, олорор уопсайдарбытын. Бу манна биһиги бэлиэтээн көрүөхпүтүн сөп, биһиги наһаа үчүгэй усулуобуйаҕа олоробут. Мин санаабар, бу олус өйдөөх уонна дьулуурдаах дьон салайан олорор буоланнар, биһигини устудьуоннара олуһун диэн өйүүллэр уонна хас биирдии социальнай проект да буоллун, уопсай да проектара буоллун, бу стипендия да проектара буоллун, барыта кинилэр нөҥүө өйөнөн уонна өйдөбүл ыланнар олоххо киирэллэр дии саныыбын. Ол иһин мин бу эдэр көлүөнэ ыччатын эһигини бэйэм саастыылаахтарбын бу кэлэн иһэр быыбарга кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабын уонна Олег Иринеевы өйүүргэ ыҥырабын. Сиэним эппитин эппитигэр кыттыһан тураммын, кини этиитин өйөөн тураммын, мин бука бары кэлэн быыбарга кыттаргытыгар ыҥырабын. Кузьма Кузьмич үтүө күнүнэн бу эн санааҕар улуус баһылыга уопсайынан хайдах киһи буолуохтааҕый? Улуус баһылыга оттон үлэһит хаһаайыстыбаннай киһи буолуохтаах. Бу буолаары турар быыбарга Олег Ильиневка быыбар диэм этэ. Тоҕо диэтэххэ кини урут Усукаада начальнигын үлэлии сылдьыбыта, онно бэйэтин да үчүгэйдик көрдөрбүтэ уонна кэнники улахан ааҥҥа головалаабыта. Онно үлэтэ эмиэ оттон тахсыылаах, олох улахан аанын ыртык таһаарда. Онон мин киниэхэ быыбар диэм этэ. Тоҕо хаҥас улуһа сайдыа турдаҕына. Оттон киниэ быыбар. Сөп, махтал. Александр Степанович үтүө күнүнэн бу балаҕан ыйын 13 күнүгэр буолар Хаҥалас улууһун баһылыгын быыбарыгар кытта бараҕын дуо уонна бэйэҥ ити быыбар туһунан туох санаалардааххыный? Ото кытта баран баа буолла. Уонна биһи ханнык баар улууска муниципальнай тэриллэргэ дьаһалта баһылыгын талыы диэн биир хаам улахан быыбар буолар. Ону быйылгы быыбарга ити элбэх кандидат турда, бары да достойный буоланнар тураллар. Ол гынан мин биир этиэхпин баҕарабын. Мин Олег Валерьевич өйүөм этэ. Тоҕо диэтэргит бу кэнники бу биир балтараа сыл икки да сыл диэххэ өттүттэн бу кэнники бу кэнники кэмҥэ улуус дьаһалтата Оройуон нэһилиэтэ олохтоох нэһилиэктэр дьаһалталар бары биир хамаанда курдук үчүгэй үчүгэй биир хомоҕолоһон үлэлэрин дьэ хаҕалаан иһэллэр. Хаҕалаан уже мин дьэ үчүгэй үлэлээн эрэллэр диэн көрөбүн. Турукаттан общественный үлэҕэ наар кыттыбыт киһи буоламмын инники саныыбын. Уонна бу хамаанда өссө дальше улууспут сайдыытыгар Хаҥалаһы Хаҥалас дэтэн үчүгэйдик дальше Олег Валерьевич дьаһалта баһылыга буоллаҕына олох команда өссө күүскэ үлэлээн наһаа үчүгэйдик үлэлиэхтэрэ диэн эрдэбин. Эп да ол иһин Олег Валерьевич Александр Филиппович үтүө күнүнэн бу балаҕан ыйын 13 күнүгэр буолуохтаах Хаҥалас улууһун баһылыгын быыбарыгар бэйэҥ хайдах сыһыаннаһаҕыный уонна туох санаалардааххыный кыратык үллэстэн кэпсии түс эрэ. Бу Хаҥалас улууһун главатын быыбарыгар ити кандидатуралартан Олег Иринеевы сөптөөх диэн этиэм этэ. Урут тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар бииргэ студенныы дьыыппыт. Урут уруккатта оттон сыаллаах-соруктаах уол. Оттон мин сөп дии саныыбын ити Хаҥалас Головатыгар. Наум Васильевич үтүө күнүнэн бу эн Хаҥалас улууһун биир саамай улахан нэһилиэгэр баһылыгынан үлэлии сылдьаҕын. Уонна оттон бу Хаҥалас улууһун нэһилиэктэрин баһылыктарыттан саамай эдэрдэрэ буолаҕын. Онуттан бу ыйытыахпын баҕарабын Хаҥалас улууһун баһылыгын быыбарын туһунан бэйэҥ туох санаалардааххыный, туох этиилээххиний баһаалыста биһигини кытта үллэһин. Үтүө күнүнэн буоллун, Хаҥалаһым улууһун олохтоохторо, биир дойдулаахтарым. Оттон бу буолаары турар эппиэтинэстээх улуус баһылыгын быыбарыгар бэйэм санаалардаахпын эмиэ Ол курдук оттон бу кандидаттар бары достойный кандидаттар турдулар. Олордостон ылан көрдөххүнэ бу биһи бу баһылыктар кэккэлэриттэн үүнэн-хайдан тахсыбыт Олег Валерьевич Иринеев бар. Кинини мин санаам охтор. Тоҕо диэтэххинэ холобур билиҥҥи тэтимнээх хайдыылаах түргэн хайдыылаах кэмҥэ холобур эдэр киһи үчүгэйдик тулуйан хайдыыны аҕалыа диэммин оттон бүк эрэллээхпин. Тоҕо диэтэххинэ оттон бу кэлин сылларга бу замена поколения баран эрэр. Олег Валерьевич бу биир ньыгыл партиянан иһинэн барбыта оттон бу Хаҥалас улууһугар үчүгэйи аҕалыа диибин. Тоҕо диэтэххинэ мин бэйэм бу нэһилиэк баһылыгар талылларбар эмиэ биир ньыгылынан барбытым. Тоҕо диэтэххинэ, бу дойду үрдүнэн лидирующий партия буолар былааска. Ол курдук Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев эмиэ бэйэтин быыбарыгар Единая Россияны баран бу республикабытын сайыннара үлэлиирдэр. Оттон бу, бу мин санаам туох диэн туохха тохтуур. Бу холобур биһи ымсыыран дуу, хайаан дуу бу партиянан барбаппыт диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ бу партиянан элбэх баар программа үлэлиир, онон сыалай хамаанда үлэлиир. Онон оттон бу Биир Россия биһиэхэ нэһилиэктэрбитин сайыннарарга күүс биэрэр эбии нэһилиэккэ. Оннуттан дьоннор өйдүөх тустаахтар. Олег Валерьевич качествота диэн үчүгэй качестволарыттан патриот киһи буолар. Кини бу биһигини баһылыктар кытта үлэлиир кэмигэр дьиҥнээхтии бу дойдутун туһугар, улуус туһугар ыалдьарын элбэхтэ истибитим. Онон биир дойдулаахтарбытын Хаҥалас улууһун олохтоохторун, нэһилиэгим олохтоохторун барыгытын ыҥырыам этэ. Бу курдук эдэр эрчимнээх, патриот санаалаах Олег Иринеевка куоласкытын биэрэргитигэр ыҥырабын. Сөп, махтал.